welcome to channel Nadia and Megan. Kali ini aku mau bikin part 1. Apa tuh namanya, part 1 tentang squishy pertama dia nih. Bentar dulu ya guys. Kamu dulu nih, ini squishy-nya. Ini perkenalkan dulu kita ya. Ini aku Diasya, ini Nadia. Dinda, Ya, Dinda, lama sini. dah. Dinda, Dinda coba. Ngopi. Dan ini Degen. Ini dia berdua tuh adik kakak, guys. Ini tuh berpelukan. Guys, ini teman ini Degen, ini Nadia, ini Dinda, dan ini aku dia. Kali ini aku mau bikin part 1 tentang squishy pertama aku. Ini squishy-nya guys. Aku baru beli. Buka ya. Ini adanya udah lewat nih. Ini squishy-nya enak banget. Aku besok part 2-nya bukan squishy lagi, tapi part 2-nya slime. Kalau nggak lololala. Kamu bikin slime sendiri dulu tadi videoin. DIY. Itu kakak Dinda cetakan. Ini sumpah enak Dasar banget. Degen. Tapi kurang wow. Ini enak banget, sumpah. Sumpah. Ini sih kurang slow. Iya, kurang seru aja. Ini udah dihancurin di sana ya. Kita coba buka. Buka dong, unboxing dong. Kak, Bisa buka ya guys. aduh. Tuh, buka. Ini guys squishy-nya. Tapi udah jelek sih guys, gara-gara dia nih dihancur-hancurin, diinjak-injak lah guys. Guys, Nggak slow soalnya, tapi enak sih. Guys, aku baru tahu kali ini ya gambar istana. Bohong guys sih, orang kampung sih. Ini squishy-nya ada awan-awannya. Iya guys. Dan ada pelanginya. Dan ada rumah istana. Ceritanya nih lagi di langit ya. Iya guys. Ini guys, ini enak kayak permen ya. Part 2-nya aku pengen bikin slime. Tapi slime-nya nggak aku bikin di sini ya guys. Rahasia guys. Tapi itu beneran itu. Nih guys, slime aku bikin ini sendiri. raksasa guys. Ah bohong guys. Besok kita mau beli lagi squishy-nya. Besok aku mau beli lagi. Udah guys, sampai ketemu jumpa lagi. Besok part 2-nya slime ditunggu ya guys. Besok lihat di channel ini lagi. Jangan lupa like, comment, And subscribe. dadah.